Hola amigos, bienvenidos a nuestro canal. Hoy vamos a hacer un avión que vuela genial y es fácil de construir. Con materiales simples y pasos claros, puedes hacer tu propio avión en casa. Vamos a empezar nuestra aventura en el mundo de la aerodinámica. Pero antes de continuar, no te olvides de darle like y suscribirte, por favor.